sehamariba bebang no manka subrai no mana lekha wi lekha bailia lekha wi lekha bailia to bugra subrai jisu no yorka jisu suno mathangai tisa na bagai bole asai kha bugra sini kai tor bugra subrai jisu no yorka jisu suno mathangai tisa na bagai bole asai kha beba nang manusia sini tong thai rolo bole beba norna wana ya zlete piliya ke bono sule ontolai nai sentiri musalai nai sule Jesus sini langmani bunga bose sini buga keplai bose sengsara lobzang mantong ke buga sini kai tor buga subrai jisu no rohka Jesus no mathangai tisa na bagai bole achai kha buga sini kai to buga subrai jisu no rohka Jesus no mathangai tisa na bagai bole asai kha
Jesus no mathangri tisha na bagi bole achai kha
संसार जिसु नलबा ओ संसार लबमांतंनाय नर ओ संसार जिसु नलबा ओ संसार सानि साइबो 그주는 벨라이노 판다 너너너 사위야 굴롱동아 사니 사이보 그주는 벨라이노 판다 너너너 사위야 굴롱동아 너자의 가이도 संसार जिसु नलबा ओ संसार 니니링마 커라 가오난 파요 니니마야 비리 다함난 두고 보기 탕만야 니니 함장만어 샹이 크로스노 발레 힘의 떠나 푼거 힘떠나의 니니 러기요 끝한 동상 어승사로 각상의 떠나야 니니 폴라타바 니니 폴라타바 너만 떠나이 너로 오 संसार जिसु नलबा ओ संसार 끝탈승어를 가는 몸소 가사가워 떠나니 날씨 떠나이 너너 끝한 동삭 어승사로 가동의 떠나야 랑만이 못떠 랑만이 못떠 너만 떠나이 너로 오 संसार जिसु नलबा 오 संसार 사니 사이보 그주는 벨라이노 판다 너너너 사위야 굴롱동아 사니 사이보 그주는 벨라이노 판다
sukno no olona o sinsara Sini berkawat tamu-tamu Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Kamerema, Bukharna Musuma, Bunina Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirakno, Kibia Sak, Jesukana Suridi, Sandi, Kabui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla. Sungsarni magpainay ka, wansog Kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas makomor nai. Kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengpayo. Hamsa mengpainai simia ayo kolok bo ngenai. Pandani pela wo olang mani khorang panda nai to nai jotto khapani takukte bukuk sona ang hamjak ma tei chi bairawi tinini panda wo hain hailam sukjapyo belai ke hambai narok jotto no o panda no nai mani bagui te kai toni kok thairak no khnaragui srangragui tomani bagui narok no belai ke hambai oma haike no taibo kai toni kok thairak no biskani salrago bo khnaragdi srangragdi hake nungno pholawa taibo tori logui manhona jeng tini bo kai toni kok thai khnalayunai o pandani bising tei sranglainai Tini keseng Zakaria bijab rem sinini tang sinini simi rem 4 ni tang tham jorano tui. Or sendok lainai. Kai torbini kok khnaya busharok no asukhe joli jago Zakaria diari ni bising tui masaklai ka kai tor. Borok ni sanmarok ang tei khnaglakha hnoi bosau. Jeng oro kaisa sreng manduk layo. Sini surima sanmarok manna khe kaitoni kok sesekang makhna granai. Kok naya tutui jesuk phano suri di ok buksa phano tongdi hopung tongui manglak. Kaitor khnaglak, kaitor chubaglak, kok khnaya borokno ang pishar piring khlainai hanai kaitor samani tongo. Au kaitoni kok khnaya borok ma komoro tam hinba kaitoni chubamang manya angui thango kaitoni kok khnaya dofa bo makomor nai nei chung tini khnanani thangui tongo phaidi chung khnalainai swayu sukroboi srangreklainai tamokhe resap mang tang sasakang khanai bokhana tiar khlaina laigrana
Jesu tu bui phai khá nương tu yên ni lang mo nak ma sương say thăng khờ hàm giặc ma ni mon sao phai khá ขณะที่ตอนนี้ข้าพเจ้ากิจเนาะอังที่นี่อลังมันอีกครั้งปันดาวมาทางในสุบรายเยซูคริสต์นี่มันกัดหาไปให้น่าให้ข้าพังยาพาริลำสกจับหิวกิจที่นี่ปันดาวกิจขณะไหลวันนั้นเตวันสกไหลวันนั้นสรงไหลวันนั้นสมัยกษัตริย์นี่จากการยาบิจับเรมส์นี่ตั้งสินี่สมิเรมซาร์นี่ตั้งท่าจรานาทีวีขณะที่ตอนนี้ข้าพังกิจจึงเปิดสกังคุกตั้งอินเอลิกราสฟินเนอร์จากการยาบิจับเรมส์นี่ตั้งสินี่อัตมาสิจักตังอรสังสิจักนักก็เอาบรอกใบทางนี้บุคคลฮิราไฮกรากคลายเลวดากิมังเนาะขณะนั้นนางยานาตื้อเนยเตเส้นกรากรอกนี้ไกตัวใบทางนี้พอละใบอากีนี่เดียรีรอกนี้ยาโกเจคอกรอวิรุอาวันนั้นบุขณะไหลยาอาวันนี้บากินเส้นกรากรอกนี้สุบไรนี้จอลิมังกลายภายในนางอ๋ในจังอ๋อจากการยาบิจับเรมส์นี่ตั้งจินิวสิจักสไลกันโลกิจิงขณะตอนนี้ข้าพเจ้ากิจิงเยรูซาเล็มบวกกราเนบุคัดเนจาร์ใบสกมอร์ไพจักเมืองเตยบาบิโลนโวบรอกรอกรอมุยจอบุยตองุยใบจักเมืองเบลัยขณะทอกยากอกนะบุคาเรียกมาสิงสานะเบลัยวานามาสิงสาอาบรอกรอกเบลัยตองทาร์ตองเมืองตองไรใบโยตองทาร์ตองเมืองตองนับบากีไรดาขาซักตองมันบรอกตีวีตองไรใบโยตองเคบรอกนี้บุคาเสกไกตัวใบหักซาลกเบยหักซาไหลจากกะเพียบรอกบนิธานีลาซิมาสิงชาขณะตอนนี้ข้าพเจ้ากิจอิสราเอลดอพันิบรอกรอกไกตัวใบหักซาลมาลายไกตัวใบกระงเมืองกระเรยอาบุติเชบรอกตองทาร์ตองเมืองเลนะตีวีตองไรโออาบุนิบากินะอิสราเอลดอพันิบรอกรอกไกตัวนี้ฮามารีมันยาองโตว่าคือซึ่งจากการยาบิจับเรมส์นี่ตั้งสิทธาอัตมาสิจักตองคุกตั้งอินเอลิกราสไนอรซึ่งสิจักโนกิจิงอัพรูบรอกโนริงพรูบรอกขณะยาไฮอาว่าให้นะบรอกริงพรูบอังขณะลักในเส้นกรากรอกในสุบไรชาวในจังหวะสิจักโนกิจิงไกตัวบรอกโนชาวอังนรกโนริงคากอยคาตั้งโอเคนรกอันนี้ก็ขนาดไรก็จะฮันนี่ไก่ตัวบรอกเนาะสานานายบรอกเด็กตัวกลายพรูบรอกสลายเบยนี่ฮาวจึงสอบจากีตองวินามุจุงยาจึงนี่ท่านี่พี่รอกุยไปพิสินัยเลยพี่อาตบุไก่ตัวสาวอังนรกสามานอขนายาเลยขณะตอนนี้ข้าพเจ้ากิจไก่ตัวนี้ก็นายวิจึงไกตัวใบหักสลายวิทั้งหลายมันยากุลไกตัวนี้ก็ขนายวิบนกากีทั้งมันยากุลจึงให้บนจินิเตกตัวนี้ก็จินิบิรมันนี้ก็จึงจัลนี้ก็สัพิเคบหุนไนนรกสามานอังขนายาเนยตามนี้มาเลยบ่สกังนสหรึกจากให้พนักบริบรอกมันกอกนักขณะยังมาใบบดจลิจาก็ขณะตอนนี้ข้าวันกิจิงไม่ตนารึกดิจินิไกตัวหามจากในไกตัวซิมียาจินิไกตัวรังคาจลิจากในไกตัวบ่เบลัยจลิวริชินังโกบนี่บุษหารกนัดตุยทีนี้กบังมาสุริมึงบุตังตองมันไกตัวขณะยาขณะตอนนี้ข้าวันกิจิงหนึ่งหันมันอังสุริโอให้พนักอันนี้สุริมันบุตรให้อังมันยาเนยบอลรอกบุษาลุมจากีฮับฮาร์ทักสกพูดแค่เสไกตัวนิทานียาสกุสุงุยกอยวิสุริสันบายอังข้าก็อมติสันมึงนักไกตัวขนาดกลากเนยขณะตอนนี้ข้าพนิกิจิงบีร์มันนังสกตองพรูจึงจัลนังสกตองพรูสิมีนังไกตัวนัสุริไนในตะวันสุกดีตามเห็นบ่าไกตัวมุจงจาก็นังเจ็บเพราะพนักไกตัวเนาะไม่ต้องคลายถึง
산등 नै bo muchung jago khnai thonjani khabani kiching nang mangsa sukno twi kaitani thani sanui nani sukang nang kaitor bai kaham khene gorongjak nani nangranai thanai panarago chung khnalaika salaika sranglaika bokha kaham hingke tongthar tongmung tongmani bo kaham no bokha si hamya hingke tongthar tongmung tongmabo hamya no nei khnai thonjani khabani kiching chini kaitor wngkha chini bokha no se sukang naigrao nini bokha bobo tui hai nang sanmani abo nang nini bokha bai sanui tong bahai ke sanui tong bo siwo tabo kisang Zakaria bichap Ramsni ni tangchi brio tamo sijak tong khok tangai nalai krasnai kiching oro chung sijak nogo haki ang nokbar bayong bai borokno sinia dopha rokni thani piring poroi klai rohornai amai ke borokni olo ha omotui ke komor kha a hatui ke bo thanghing suda ingya gja abai ke borok naithokma hano baikroja klai rolaikha nichungoro sijak nogo Zakaria bichap Ramsni tangchi brio khnai tonjani khabani kiching kaitor sao a naithokma hano bose baikroja khlaio nei sao abono ang nono Simon rana muchungo kaitor bororokno simi busthumya hano sanobo busthumo khnai tonjani khabani kiching Israel dopha ni bororokno simi kaitor busthumya Israel hanobo kaitor busthumo tini a hawo kwangma bororok thangbayo naiwi nani naiwi bokha baijak phaibayo taun hinba borok rok asuk no saimano aha piya tuibai bok tuibai se lomplawi tongo nei abo se tabuk ni molole aha Israel ha ra sajak tuibo korui haino rapra sajak salsawole abo hai naithokma tongmani na abo Eden thaiblong hai tongmani se kiching tini aha rapra sajak holong thai sor thai mamang belai siring sorok thai ano borok rok bo tonglia gja Jerusalem ni simi Jericho te Tejlang kathai jora hasing panthor mamang mangse belai siring sorok thai naithok naijaknai akorok belai kisi sase abo agi o naithok tongmani tinike borok se aro korui khaba naithok bo korui khaba khnai tongjani khabani kiching kaitor omahai kheno Israel dophano busthumani loge loge borokni hano sano hamari korui agini naithok mung korui khlai busthum kha khnai tonjani khabani kiching borok rok sumsok khlai kheno kaitor watui jorao riya satung jorao tungroya abo hai khlaio kok diari tabuk jora nang phaiya khogiching abono chung kaham khe saimano tabuk jora o ha phirogui hamari rojagya kho no chung naiwi no saimano bomo ha male Israel songrungni ha khnai tonjani khabani kiching subra Jisu Kristo jepru bisi saisani bangai o ha o phirogui phaiphinai bo buwakra nani bagai afru bo a hano Israel sarokni hano agini Eden thaiblongni ha hai khlaiphinai khrangsasa khlaiphinai tuimuk tui rio rophinai pia tui bai bok tui bai lompla rophinai saimano judai rok phirogui thangai tonglai bai phikha hake dopha khawi tongui bai phikha ro haipano tini jora borok tekto wona tonglai tongkho tabuk jara Kristo borok no kokro mani abo nang phaiya kho khnai tonjani khabani kiching Israel ha tini jora ose borok korui siring sorok phana salsa haino hai naithokma tongthokma se ungphinai kho abo kaitor kokrojak bokhlainai abo hai subra Jisu Kristo o ha bugra angai phaipru bo abo no khlainai
te bebak Israel sarokno piring poroi ungjak thomui buthukhlai arot langnai khnai tonai khapni kiching chung tabokhe Zakaria bichap rem charo thangnai suana Jerusalem no tui kaiton ne nahormung angkha tongthar tongmung akorok bai slaiklak o remsar bororokni sungmungni saklaimungno srai ke sawironai chungba tongthar tongmung akorok tongui tonglai jable tomani kaitor chungno hamari roya anglang hanai bororok sunglayo bo puila sagraka bukha kaham hingke tongthar tongmung tongmanibu haina kaham no kalayo bote bo sapio bukha hamya hingke tongthar tongmung tongmanibu hamya no chaya no hnai sanatangke tongthar tongmung mungsa samung chukya kiching bukha se belai ke nangmani hamna nangmani khnami tonjani khapani kiching podre pod tongthar rok ta tongdi bukhano se slaidi chung subra Jisu Kristo no poito khlainai rok bukhano se kathar khlainani nangnai kiching nung je sukphano tongthar tongmung akrok nei tongui tongdi tamokhe kai torne nahormung bai wan sokmung nalen nung slaiwi roi manglak kai torno belai hambai aboni bagai kai torno hambai boni wan sukma nahorma bising tuise samung tangmani bagai omeremo berem rem charo kokthai thaiba belai khe nangsok jak kokthai tongo puila chung nugo chubanai rokni subrai eba sengkrak rokni subrai nei kaitorni seleng abo no kokphilkha sengkrak rokni subrai nei bomono male chubanai rokni subrai no sengkrak rokni subrai nei kokphilkha o berem rem charo o kokthai waichichar khujakha angkha kabo bo o beremo belai nangsokmani ungkhna nei o kokthai ta Jerusalem kokthai khe waidok khukper jakharo remcharo Zion kokthai khe wainei Israel hawo Jerusalem angkha kamiyung tini ha kacharo se abo kamiyung ta abo slide jakya tabuk jora aro tongkho a kamiyung kaitor Jerusalem no hanai sakhe Jerusalem no se honai tongkha te kubun no hoya khar sirisini kokthai chung oron nugo abo wai tham oberemo khukper jakha kaham kwrungkhe tongruk janai rok a kokthai oro wainei khukper jakha muitanarokdi dopha kaisi nei ni kaham kwrung tongruk janai rok borokni hawo phirok phailaibai phika salsibai ni dopha kaini rok khe phirok laiya judani sase asuk bangya phirok nairok saidokchi akorok se ungwana hanai elembago sawo omo subrai sawo kokthai khe oro waichi khukper jakha kaitor jefru a koknu kok sawo sade saiman abo tamo hinmani omo subrai sawo homani omo borok sama kokya kaitor sama kokmani kokse kiching baksa bororok wansukbayo remsar dagimung kaichino Israel ni bororokni thani rem sini ni slai doroku khe boksai rokha nei angkha kao rem sini ni paithak bukha bororokni sako dagimung kaichi rei ramabai kaitor bai baksa de suli naijakha borok kaitor bai baksa angai manlai liya khnami tonjani khapani kiching Israel do phani borok simia kaitor bai baksa angai manya tini chungbo haino kaitor bai baksa angai manya no chung kaitor suk kathar angai maya kaitor suk kubui angai maya kaitor suk kaham angai maya haifano kaitor khairok ma bai boni songdari sajla jisuno chungnaro horkha chungno mothangnani chini chugyano chukronani khnami tonjani khapani kiching subra Jisu Kristo no poito khlaidi bose
nono mothangnai bose nini sumsok no sunai bose chungcho toni borokni sumsok no sunai hake kaitor bai yasak jab drok khlainai berem remcharni tangsani simi tangchar jorao chung nogo mano Israel dofano teibi ha no teibi Jerusalem no teibi boni nahor mung tongmano kaitor slai klak nei tabo jorawole Israel songrokno teibi kaitor sasokmani kogrok nangphaya khono tini bo mothano teibi se pailaya ngui tongo bebak poitok khlainai rokno bo motha nei ringo khanai tongani kapani gichi nang tumuno sobra Jesu Christ no poitok khlainai ngui tongka angke nang wan sogui nasidi nangbo koroksa mothao khopjakha motha bai Israel alkalaise bopro kaitor boni mothano ringphainai abo angle sia borokni calendar o a jora seijakbo gri a jora kaitorni calendar o se seijak tongo khnai tongani kapani gichi chung thangnai panarago salaika khanalaika sobra Jesu Christ boni poitok khlainai mothano mul philiti saitlana bagui bopro phainai le saimania tomake daktino phainai ni chung thangnai pandarago salaika khanalaika tomake bo a jorano chungno ke bono phunugya sabo saya khanai tongani kapani gichi abo bo tamani bangi chungno sayana hamale bonayo chung chepro phano kathar kubui koinene bo muchung tiklai tongbai thung aboni bagise bopro mothano ohani khagui mulphiliti saitlangnai sasogui roya tamake bo phirogui phaipru bo Israel dofani borokni phaiching nahor phaiphinai Zakaria bijab remcharni kokdiario sabo borokni hawo phirok bainai nei abo Zakaria ni jorao kisale phirok bai khana tamake omo soisoi nangphai soknai bopro hamale buskangni salo bisi saisa ni molo Zakaria bijab remcharni tangsani simi tangni jorao chung seijak no kichi ulo sengkrak rokni subraini okok sokphai phiyokha sengkrak rokni subrai haini sawo Zionni bagui ani kha kharsirisi nangui tongsio phia ang belai jolika tani hinba bono tv ang kharsirisi nango nei ora chung seijak no kijing jefro kaitor sawo kharsirisi nango nei tawan sukdi bobo borok hai khena kharsirisi nango nei bari khoroksa suk kokba sawo ani busaile kharsirisi rok nang trungya nei angkhako a brini busai bihikno hamjakna tongma suk hase hamjak thaya angnai nei hamjaknai busai bihikno bui bai khe naina muchungklak muchungyani bagui no kharsirisi nango tamni hinba bo hamjagui bai thang saichungni hnaise bihikno kaijago a brini kaijago Israel sonrokno twi kaitor kharsirisi nangjago tamni hinba Israel dofani borokno bo boni borok nei khagui saiui najak tini bo mothano twibu kharsirisi nango khnawi tongani khapani giching nang tumuno sobrai Jesu Christ no poitok khlainai ngui tongkha angkhe nang bo khoroksa motha bisingo khopjakha tumuno nang sumsok khlaiwi kaitor bai kagui kaitor no khakaya ngui tongkha angkhe kaitor nono twibo kharsirisi nangnai tumuno nang sakno tongthok jathok sungsar bai gdalui bahan buthui musung tui tei hamya angui tongdu tui kaitor no suriwi tongkhe nang chaya khanai kaitor no chajaklak khanai tongna khapani kiching nang abohai angui manya nang kaitor ni busa angdu tui abohai angna thangkhe kaitor no bus thumnai yagul sunai nang abohai khe tongui mungsa angya hingkhe wan sogui nasidi nang kaitor ni busaya khanai tongna khapani kiching bo boni borokno twi se kharsirisi nango buini borokno twi ya boni busarokno bono poitok khlainai rokno twi simi se kaitor kharsirisi nango chini sumsorokno twi bo sawo korin bijap kangsani remchi sani
pang thamchi sao chung sijak nogo chung sak no wan sugui naigra khe kaitor bai bus thumjakna nangya nei chung aran nogo khnai to khabani kiching chung subrai jisu krishna poito khlai thai chung tini asuk no khnalai rasnai buskani panna mana laipi siwan afro chung tebo kaitoni kauthai tei kaham salainai tei srungainai tei boni hamariya jaklainai kaitor nangbai tonasithung hambai খাপানি কিচিং বেলাই ke hambai o pandano khalogui panda paya sak jora nai tamani bagai tei jeng tini kwbangma kaitani kokthai kaham rok khna laika srung laika man laika panda pairo laisnai haifano tini jeng khnalai marok no muito khlai laiphiui pandano paima bukhak thanglai suana jengkhe kaitorni thaniwo sankhe no mannani musung pailayo tamo ongui kaitor ani sanma khnaya honlayo kaitor ba ode khnaya honlayo kaitor no saya honui pailayo jeng saya khe jengse khlai tonglaikha abo jeng wan sugui nailaya bahai ke jeng saya khlai tonglaikha jeng kaitor sama kogrok khananani nailaya bosatui tonglaya bini musungtui tonglaya jeng bai thangni musungtui mangse jeng tongnani chaitok laijak kaitor no unklok rui jeng buskang sekangnani musung layo aboni bagi no jeng sanphano manlaya hanai jeng tini o pandani bisingtui khnaragui manrok laikha khari o kokthai rokni bagi jeng kaitor no hambai rolainai tei suribui pandano mothakma bukhak thanglai suana surinai kuzo tonai sina kaitor no belai khe hambai nang jengbai tongmani bagui nini kokthai chuna romani bagi hambai nini kokthai chuna haina hai katal khlai muito khlai rophimani bagi hambai nang chini surimano khnanani musungo jengse nini musungtui tongya nini kok khnaya angmani bagui nang chini surimarokno sanmarokno khnaya angui tongkha amono jeng tini saiman laikha pandanai tonai joto nini busarokno nini musungtui tongmanani nini kok khnai tongmanani nang satui nang phurungtui tongmanani chubadi hakese borokni sanmarok bebak nang khnawi hamari rosinai o kokno jeng busi man laikha pandanai tonai nini busarokno tinini simi tabokni simi nang satui nang phurungtui tongmanani chubadi tei borokni bebak nang marok nang jugalui rowui tongdi borokni bukha bai nini thani sanui tongmarok tongnai kaitor nang borokno nini jorao jugalui hirodi apha khaksangma bai tongthokma kuplung khlai tongrodi surima jisuni mungbai sana amen belai ke hambai khapani takuk tei bukuk song jottono o pandano nai tamani bagui jeng panda pairlaisnai orono buskani panda hain hai malai laiphinai kaitor nono nini nogod jottono hamari bai khobui tonasithung hambai Haidi thangnai panda Sakaria diari bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung ongkha bi khnana nailiya khapangni kiching phaidi tinini sungmario hablaiwana tinini sungmari khe ang samano norok khnaya khe norok samano ang bo khnagla khanei sabosa a Subrayung b Mikhael c Gabriel d Mosi khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingo no jungno a b c d bomo ongnai sahor baijadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiye 8414859961 sahor pruno rokni mung nikumabo si rohor ke belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hakhe nung bo kuplai angi manwana
kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nanai
Subai
sakawo kupulu nini hamari rono sabole manya wito asu hamjang ma nini khairong ma jini sakawo kupulu bebang no man kha subrai no mana lekha wi lekha bailia bebang no man kha subrai no mana lekha wi lekha bailia hambai ruo subrai no no nini asha mariba hambai ruo subrai no no nini asha mariba bebang no man kha subrai no mana lekha wi lekha bailia lekha wi lekha bailia O ani do paro mokol phiyo di nahari nai di baskangoni o ani do paro sisa baisi nahari nai nini thina wana masingsa kiri masingsa sopai tongkha nini buskango waisa jaralu ufi linai di tamo ungbai kha jini oha waisa jaralu wansu linai di bahai ke hamai nini thina o ani do paro mokol phiyo di nahari nai di baskangoni o ani do paro sisa baisi nahari nai nini thina
jaksidi kaitor ni hare sampawi paiga sangsar hamyari baca hui faidi poito khulare ya pri se siri o ani do pharo mokol phiyodi nahari naidi baskangoni o ani do pharo sisa baisili nahari naidi nini thina no o ani do pharo Sini bekhawa tama tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Khamrema, Bukharna Musuma, Bunina Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirakno, Kibia Sak, Jessukana Suridi, Sandi, Kapui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla.